Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Aijja onorallá argwá video loi aigiyí Rohingya Reality page or torfóttun Basic to Advanced English Grammar Class Day 14 loiyaré. Tóile hás gorí aijjar video beca beci zoruri óibo fottí eggúa báindalla bóliyaré, zará basic grammar no foré tarallá bóliyaré. Zodi video dekí onor hañsé moca dekíle video beca beci share gorí diban, fottí eggúa Rohingya báinne zani faribálla bóliyaré. Tóile añára hotár deri no gorí añára video re cúru gorí. Tóile añára yar age 9 part, 11 part sai félaiyi, aijja saiyum de 12 part ottún infinitive noun hoó de haré. Infinitive noun hoilé, a noun that is the form of to plus verb one is called infinitive noun. Infinitive noun hoó de uba zibá to plus verb one form loiyaré aibó, ibáre hoó de infinitive noun. Tóile ibá verb one buli hoór, ibá noun keéngorí óiye? Tóile ibá action ot no lame. Tóile añára example sailé buzí faijjum. Example sai, to write, lekíbolla. Lekíbolla en hoilé ibá verb no óiye, yáttin ibá infinitive noun óiye. Kiyólla ibá aijjó action ot no lame, action ot lamibó de. To write, lekíbolla en hoó de. Tóile ibá to plus verb one óiye, ibá ki óiye? Infinitive noun óiye. Tóile to come, aibálla, ibá yó infinitive noun. Tóile to copy, copy goríbolla. Tóile ibá yó infinitive noun óiye. To sing, to sing, gaibálla. Tóile ibá yó infinitive noun óiye. Tóile añára infinitive noun or kessú uses ókkol sai. Number 1 mar hoó de, to be popular, you should work hard. To be popular, mochúr óibolla, you should work hard. Ottú ki gorá foribó? Kucíc gorá foribó, work hard gorá foribó. Work hard mane kucíc gorá foribó. Tóile yáttin to be hoó de ibá ki óiye? Infinitive noun óiye. Ibá action ot no lame. Yáttu action ot lamme de, work hard zibá asé, ibá action ot lamme de. Tóile añára number 2 mare sai, they are writing a letter to send to their family. They are writing, ítara lekát asé, a letter, ekkán letter ore, to send, foóñsaibálla, to their family. Tar family re foóñsaibálla bóliyaré ítara ekkán letter lekát asé. Tóile yáttun to send hoó de ibá infinitive noun óiye. Tóile ibá action ot no lame. Tóile yáttin zibár mazé to send hoó de ibá ki óiye? Infinitive noun óiye. Tóile añára number 3 mare sai, I don't want to invite him to come here. I don't want, añáttu mone no hoór, to invite him, hítare invite goríbolla, to come here, eçé aibálla, tui ítare invite goríbolla mone no hoór. Tóile yáttun to invite hoó de ibá yó infinitive noun óiye, to come hoó de ibá yó infinitive noun óiye. Tóile e dunúa action ot no lame, yáttu action ot lamme de want hoó de ibá. Tóile yárfor añára number 4 mare sai, he is eager to call you. He is eager, híte hoó de beci interest gorér, beci mani beci interest gorér de mani diwana mikká zagói de ibáre hoó de riya. Tóile he is eager, híte beci interest gorér to call you, call goríbolla. Tóile yáttun to call hoó de ibá ki óiye? Infinitive noun óiye. Acá gorír infinitive noun hoó de haré buzí faijjó bóliyaré. Yárfor añára number 13 mare ekkubare gerund noun hoó de haré sai. A noun that is the form of verb ing is called gerund noun. Gerund noun hoó de uba zibá verb ing form loiyaré aibó, ibáre hoó de gerund noun. Verb ing en hoilé verb to añára no fori, verb muúntu zaiyaré foijjum dire. Te verb to onora beggúne sino. Tóile verb 1, verb 2, verb 3, verb 4 hoó dire verb ing re. Tóile ibá gerund noun hísafe dóribo. Tóile verb ing, verb dóribo de hodún ot hoilé ótun mazé dóribo, zetún mazé ibár helping verb or modot loiyaré verb ing aibó. Tóile verb ing étun mazé verb dóribo de. Tóile honó helping verb or modot sára aiyé de tákile ibá étun mazé ki óibo? Gerund noun hoiyaré dórit faribá. Kiyá étun mazé ibá action or mazé no lamibo. Action ot lamibo de tákile ibá verb to be r modot loiyaré aibó. Tóile añára example sailé buzí faijjum. Washing. Washing en hoilé saá. Tóile yáttu saát asé no aibó. Saát asé en hoilé ibá action ot lamite verb to be r modot laibo. Tóile washing, saá. Walking, áñça. Tóile smoking, cuñça há, cuñça hána riya. Singing, gana gaa. Cooking, raná. Writing, leká. Tóile añára gerund noun or kessú uses sai. Number 1 ma hoó de, watching movie is not good for a student. Watching movie, movie film saá hoó de yián is not good, hoó de bála no, for students, student ókkolla bóliyaré. Student ókkolla bóliyaré film saá hoó de yián bála no. Tóile yáttu watching hoó de ibá gerund noun óiye. Tóile añára number 2 mare sai, going to market by foot is good for health. Going to market, bazarot za hoóde yían, by foot, áñçiyoré, is good for health, yían hoóde aramiyatolla bála. Áñçiyoré bazarot za hoóde yían aramiyatolla bóliyoré bála. Tóile going hoóde íba ki óiye? Gerund noun óiye. Tóile añára nombor 3 mazé sai, playing football is a good exercise for health. Futbol kéla hoóde yían is a good exercise, yían hoóde ekkán bála exercise for health, aramiyatolla bóliyoré, gar healtholla bóliyoré. Tóile yíanttún playing hoóde íba ki óiye? Gerund noun óiye. Nombor 4 mazé sai, he likes working in NGOs. He likes mani íte fosón goré, working in NGOs, NGO mazé ham goráre íte fosón goré. Tóile yíanttún working hoóde íba ki óiye? Gerund noun óiye. Tóile ela gerund noun hoóde añára haré buzí faijjí. Tóile aijjar video óilde eddúr, onorá video cúruttu lóti ahir foijjonto sai diyé bóli beca beci cúkuriya. See you next time.